Ақыҭанхамҩатә культура хкы Араса ҳтәылаҿы ҿиара змаз акы акәны иԥхьаӡан аҵыхәтәантәи 10 шықәсқәа рыҩныҵҟа. Еиҳаракгьы уи ԥыжәара аҭан Аԥсны мрагыларахьтәи араионқәа рҿы анхацәа ирааӡоит. Убри аан иазгәаҭатәуп ҳтәыла мрагыларатәи ахәҭаҟны атуризм аҿиара шамам. Анхацәа акы зыҭнырхуа ҳәа изықәгәыӷуа арасеи ацитрустә аалыҵи роуп. Аха абар ԥшьышықәсоуп ҳтәыла иқәнагалаз амармалташьтә ԥты араса ԥхасҭа анаҭо иалагеижьҭеи. Ҵыԥхтәи ашықәсазы Аԥсны 70% араса аҽаҩра ԥхасҭахеит, сынтәа акәзар, ари аҭагылазаашьа акырынтә еицәахеит. Амармалташьтә ԥты азымхакәа, араса егьырҭ ахәаҷақәеи ачымазарақәеи ихҭаркит. Аԥсуала иуҳәозар, абыӷьқәа аԥакәа иркит. Абри абыржәы ихәышәтәымзар, ҳаԥхьаҟа зегь аҵла зегь чмазаҩхоит. Абри ижәбо зегьынтәарак абас ачмазаҩра амоуп, шьҭнаххьеит. Ахәышәтәра ашьҭахь абри авҵиаа ҿыц игылаз. Ҵыԥх уаҩы аҟаӡамызт, аҳауа аҽаԥсахит, аԥхарра ҟалеит, арҭ зегьынтәарак, нас иара абри ачымазаҩқәа миграциа ҟарҵоит, еиҳа аклимат иахьырзыманшәало, авлага иахьеиҳараку убрахь еизоит, убриоуп иҟазҵаз. Аҩыза апроблема ахаан џьаргьы ижәбахьазма, араса еиӷьыз акультура ҟаӡамызт, џьабаада уи ныҟәигон, аха иахьа ишахәҭоу, агротехника ишахәҭоу ҳазымнеир, абри акультура Аԥсны иацәыӡуеит. Абри акультура даара ҵакы дууп анхаҩы изыҳәан. Анхаҩы ҭынхада даанхаҩы хәыҷ ҭагылазаашьа хьанҭахон. Абесалом Кәарҷиа араса аарыхра напы аиркижьҭеи 15 шықәса иреиҳауп. Аӡҩыбжьа ақыҭан 200 гектар инарзынаԥшуа адгьыл аҿы араса ашьапқәа еиҭаҳаны имоуп. Аҽаҩра аҭагалараан аусутә ҭыԥла еиқәиршәоит 70-ҩык рҟынӡа. Араса ишахәҭоу дацклаԥшуеит, ианаамҭоу еилихуеит, имыцхәу авҵиаақәа ыҵихуеит, арҭ аусқәа зегьы аусуцәа адиԥхьалоит. Аха сынтәа ҳтәылаҿы араса аазрыхуа анхацәа зегьы реиԥш, иаргьы изцәырҵит апроблемақәа. Амала иара илшеит ианаамҭаз игәаҭаны ираса ахәышәтәра. Убри иабзоураны иҭигалаз аҽаҩра ахәԥсеи ахәышәтәра иақәихарџьызи ҭибамгазаргьы, ирасаҭрақәа еиқәирхеит. 6 гектарк иҟоу аплантациаҿы илиршеит 17 тонна араса аҽаҩра бзиа аҭагалара. Уи мшаԥымза инаркны хынтә араса ахәышәтәра дахьахьӡаз иабзоурахеит. Абраҟа Абесалом Кәарҷиа иазгәеиҭеит хынтә ахәышәтәра шазымхо. Аԥҵарамза инаркны фынтә ахәышәтәра шаҭаху. Аҳәынҭқарра ихамыҵгылара, имыцхраара иахьа анхаҩы акагьы илшаӡом. Анхаҩы дзықәгәыӷуаз араса акәын аҽаҩра аҭаигалар, нас уи џьара акы иман, ахәыҷы ашкол ахь дышьҭырц иҭахын, акы ааихәон, иахьа акагьы имоуӡеит. Иахьа анхаҩы насы дыхҵәеит уҳәар, уи хәыҷык ииашаӡам, анцәа ҳаӷоу дыхҵәааит, аха анхаҩы иҭагылазаашьа даара ихьанҭахеит. Ара иаҭахуп аҳәынҭқарра аполитика иаша, аҳәынҭқарра адгылара. Имацара ари изыҟаҵаӡом. Анхаҩы уицхраарц азы араса аплантациақәа аинвентаризациа рзура аҭахуп. Шаҟа узымдырӡакәа иҟауҵо злаудыруеи, шаҟа ахәшә аахәатәу узымдыруазар, шаҟа џьабаа абатәу узымдыруазар, ас акагьы узыҟаҵом, аԥхьаӡа иҭҵаатәуп, инвентаризациа ҟаҵоуп, ма уа иразҵааны, ауаа ирҳәароуп, абас еизганы, нас аҳәынҭқарра иаанахәароуп, ахәшә ирыцхраароуп, амыругагь рымазароуп, ахәшә аахәатәу, ахәшә злақәиҭуи, напышьашьала ужәақәҭаӡом ари. Ақыҭанхамҩатә усхк араса ҳтәылаҿы аиқәырхаразы иаҭахуп арасаҭрақәа зегьы рыхәышәтәра. Избан акәзар, афеида оурц азы аҽаҩра беиазароуп. Амаҷ азы аҳәаа нырцәтәи аахәаҩцәа арахь иааӡом, изхәышәтәуа иџьабаагьы ыӡуеит. Аусҭкылаҩ Абесалом Кәарҷиа имоуп еиуеиԥшым араса хкқәа ахьааирыхуа аплантациа маҷгьы. Араҟа еиҭаҳауп 1900-к араса шьапқәа, урҭ зегьы аномерқәа рымоуп. Уаҟа иарбоуп хкыцыԥхьаӡа заҟа шьапы еиҭаҳау. Абарҭ ахкқәа рыҩныҵҟа иҟоуп зынӡаск ачымазара змахьыз асортқәа. Аусҭкылаҩ иазгәеиҭеит ара ишымҩаԥиго аҭҵаарақәа. Хықәкыс имоуп иаҳа ҳАԥсны аҳауа знаало араса хкқәа рыҭҵаара. Араса ааӡара иамоуп иара ахатәы кәамаҵамақәа. Араса шьапқәа еилыхлатәуп, ацәаҳәақәа рыбжьара аӡы ҭамтәозароуп, амра ҭаԥхозароуп, амахәҭақәа ашәшьыра ҟарымҵозароуп, ичмазаҩхаз араса бӷьы акәзар, ианкаԥсалак ашьҭахь аԥҵарамзазы еизганы ибылтәуп. Ашьҭахь ахәышәтәра иалагатәуп. Ачымазара иакыз арасаҭрақәа 2-3 шықәса ахашәала аанамышьҭыргьы, абарҭқәа зегьы рымҩаԥгара залыршахар, шықәсқәак рышьҭахь араса аҽаҩра бзиа шаанашьҭуа агәра ганы дыҟоуп Абесалом Кәарҷиа. Аха уи азы иаҭахуп ахылаԥшра ӷәӷәа, аспециалистцәа радыԥхьалара, иарбан чмазароу еилкааны ахәышәтәра нап аркра. Сынтәа араса кьылак 80 мааҭ иаԥсоуп, убри аан иҳәатәуп, анхацәа арасаҭрақәа ирыҵажьу араса еизымкакәа ишаанхаз, уи ахьыбжьысуа иахҟьаны. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.